The first keynote presentation today is my colleague, Dr. Rangi Mātāmua of Tūhoe. Dr. Rangi Mātāmua of Tūhoe is a lecturer based in the School of Māori and Pacific Development at Waikato University. He has undertaken significant research in the areas of Māori language revitalisation, Māori culture, Māori astronomy, and broadcasting. In his MA thesis, Dr. Mātāmua focused on traditional Tūhoe weaponry, so don't mess with this guy. And his PhD examined the role of Māori radio and Māori language revitalisation. In addition, Dr. Mātāmua has produced a number of publications in his specialist areas and sits on a number of related boards, including the Society for Māori Astronomy Research and Traditions, SMART. Dr. Mātāmua is a graduate of the Panekiretanga o Te Reo program and is a current student of Te Mata Punenga under the guidance of Professor Pau Temara and Professor Wharehuia Milroy. Te kōkō mako whakahau i te kōhaitanga mai o te ata homai ko te pakipaki, Dr. Rangi Mātāmua. Oh, I'm doing the second one too. I thought I was just doing you. Yeah, haere mai, haere mai. I'll invite Linda up to the stage after. Rangi, kia ora. I just wanted to try the chair. Ā, hei te tū tutu kaurewa. Koutou nā ihoiho o nā mauna o te pō, nā mana o nā wai whakaika o te ao whānui, tēnā koutou katoa. Ā, ko Matariki tērā e ārau ana ki te tūāpae i te ata hāpara, ko te whetū o te tau, e mihi atu ana ki nā mate huhua kua hina atu i roto i te tau, e karana ana hoki ki a tātou te tanata ki te whakakotahi i runa i te tika me te pono. Nō reira, ko Matariki hunga nui tēnei e mihi atu ana ki a koutou, nau mai, haere mai. Ia tau, ka rāhuitia tētahi wiki e Te Taura Whiri i te Reo Māori hei wiki whakanui i te reo. Ko tēnei rā tonu te hīmatana o Te Wiki o te Reo Māori mō te tau 2013. Ko te kaupapa kua tīkapohia hei take whakanui te reo Māori mō te tau nei ko Nā Inoa. Nō reira i toko ake te whakaaro ki tōku puku ki te rangitāmiro i taku kaupapa kōrero ki Te Wiki o te Reo Māori, i te mea nāku tonu tēnei hui i tapa, nāku tonu tēnei wānana i whakainoa ki te taitara He Manawa Whenua. Akene pea kei te pātai mai ētahi o koutou, he aha te tūhonohono a te manawa whenua ki te mātaurana o nā iwi taketake o te ao? Ā, he pātai pai tēnei. Ki ahau, he orite te wai ki te mātaurana. He orana te wai, he orana te mātaurana. E rua, e rua. Engari, me hoki au ki te oroko tīmatana o te ao ki te āta whakamārama i taku whakapae, ko te mātaurana anō he wai. E ai ki te Māori, i te tīmatana o te ao ka piri a Rani rāua ko Papa. Nā Tāne i whakawehi i a rāua. Ka mutu, ka piki a Tāne ki nā Rani ki te whakairi ake i te whānau mārama. A ko te rā tērā, ko te marama tērā, ko nā whetū tērā. Ko tētahi o ēnei whetū, ā, ko Rehua. Ko tōna inoa Pākehā, ko Antares. Ki te Māori, ko Rehua te ariki o nā rani me nā kāhui whetū. Ka piki anō a Tāne ki nā rani ki te kimi i nā kete o te mātaurana. Ka roho, ka rokohanga atu rā ko Rehua. Ka pātai atu ia mō te mātaurana. Katahi, ka māwheto a Rehua i tōna tikitiki i te kou o tōna mahuna. Ka tano ia i te mātaurana mai i te pane o tōna upoko, ka hoatu ki a Tāne. Ko te wai tōna āhua, nō te kou o Rehua. Katahi ka kōrero a Rehua ki a Tāne. Ka mea atu a Rehua, Ko te mātaurana he wai nō Ruawhetū. Ka hoki mai a Tāne ki te whenua ki te horapa i te mātaurana ki a tātou te tanata. Ina tātou ka hoki ki tēnei kōrero, ko te mātaurana he wai nō Ruawhetū, ka kite tātou i te hono a te wai ki te mātaurana. Ko te Ruawhetū te wāhi ka tūtaki nā heke o te whare ki te pou o te whare. Ana, ā, Ko taku wharenui tēnei, ana ka kite i roto i te pikitia ko nā heke o nā whare, ana ka noho ki runa i nā pou o nā whare. Ki tā te Māori titiro, he orite te whare, ana, ki te ao Māori. Ko te tāhū o te wharenui ko Raninui. Ko nā heke o te wharenui ko nā atua Māori. Ko nā pou o te wharenui ko ō tātou tīpuna. Nō reira, ka heke te mātaurana mai i a Ranginui ki nā atua, tae noa atu ki te pane o te māhuna o nā tīpuna, ka heke iho ki te tanata. Katahi ka uru ki te pūmotomoto o ō tātou tamariki. He orite te mātaurana ki te wai o te hirere, o te hīrere. Ana ka heke mai ki a tātou. Kai roto i te kōrero a Rehua, ko te mātaurana he wai nō Ruawhetū, he tohu ki a tātou te tanata. Kia mōhio tātou, ko te mātaurana i ahu mai i nā rani, nō reira he mea tapu, he taona kia tika te manaaki i tēnei mātaurana. Kia mahara koe ki te puna inā inu koe i te wai. Nā Tāne i tiki te mātaurana, ka whakahokia mai ki te whenua, i whakatōhia te mātaurana ki tēnā iwi, ki tēnā rohe. Ahako i heke mai i te puna kotahi, nā wai rā ka paku rerekē te ia o tēnā kōawa, o tēnā kōawa. Ka whai i te rere, a ka whai te rere o te wai i te takoto o te whenua, ka mutu ka noho hei tohu, hei tuakiritana mō te iwi e noho pātata nei ki te wai, pēnei te mātauranga. A tēnā, he aha tēnei mea te manawa whenua? Kei roto i ēnei kupu ruarua te rētōtana o te whakaaro Māori. Ko tēnei mea te manawa whenua, he puna wai kai te kōpū o te whenua, he waiū nō Papatūānuku, he kōnakitana wai taramea. Kai nā wāhi e pupū mai ana te wai o te manawa whenua, nā nōhana tānata i whakarite ai i runa i te whakaaro, He pukena wai, he nohana tanata, he nohana tānata, he putana kōrero. Ko tāku e whakapae nei, he orite te manawa whenua ki nā mātaurana o nā iwi taketake o te ao. Ka whāia tēnei wai e te tini e te mano, ā koia te orana o te manu a Tāne i heke mai i te hītau o te taura here tanata. Ko te mātaurana taketake anō he hanewai hei orana mō te tinana, mō te wairua, mō te hinengaro. I ahu mai te wai o te manawa whenua i a Papatūānuku, ā, ko tēnei wai he tohu o te mana o te iwi. Pēnei hoki te mātaurana. Ka ahu mai te mātaurana ā-iwi i te whenua e noho nei rātou. Ko te mātaurana ā-iwi he tohu o te mana me te ranatiratana o tēnā iwi. Kei ia iwi āna ake kōrero, ōna ake mātaurana. Ka hāngai tēnei mātaurana ki nā uri o ēnei puna wai, o ēnei manawa whenua. He orite te wai e pupū ake ana i te manawa whenua ki te mātaurana e pupū ake ana i te whatumanawa o tātou katoa, nā iwi, o nā mauna whakahī, o nā wai whakaika o Rani rāua ko Papa. Kei roto i a tātou tēnei mea te wai. Kua mana tēnei whakaaro i roto i te te whakataukī nei, He wai ki te tāne, he toto ki te wāhine. Ko te wai tētahi o nā kaupapa e here nei i a tātou nā iwi taketake o te ao. Ahakoa tōrea uta, tōrea tai, ahako iwi tuawhenua, ahako iwi takutai moana, Kei roto i a tātou tēnei hono ki te wai. Ko ētahi iwi nō te moana nui, ko ētahi nō nā roto, ko ētahi nō nā awa, ko ētahi nō nā puna. Heoi, ahako nō hea tātou, ko tātou te wai, ko te wai ko tātou. Ki te titiro tātou ki te rerena kōrero e whai ake nei, ka kite tātou i tēnei hono. Ana, ko te pātai, ko wai ahau? Who am I? Ki te whakakore au i te tohu pātai, ko wai ahau? I am water. Ko wai koe? Ā, ko wai koe? Ko wai tātou? Ana, ko te wai tātou. Nō reira, koinei te whakaaro i toko ake te hirikapo i au e kimi ana i tētahi inoa mō tō tātou hui. Me taku hiahia ki te whakamoana i nā whakaaro katoa ki nā kupu ruarua, kia iti te kupu, enari kia nui nā kōrero. Kia kotahi te rerenga kōrero, enari kia manomano nā rerena whakaaro. Ko te manako ka noho ko tēnei kōrero he manawa whenua, hei mātāpono mō te hui nei, hei wai whakarewa i tō tātou waka. He whakapono ana ahau ki te kōrero me whakarewa i te waka i runa i te tai pari kaua i te tai timu, kia eke panuku, eke tanaroa te kaupapa. Nō reira, Koutou nā uri a nā maru tuna, a nā maru wehi o te ao, nau mai ki te rū o Waikato, nau mai ki tēnei hui, nau mai ki He Manawa Whenua, ahako nā manu e inu e kore e mimiti, koutuhia mai he wai mōu hei orana mō tō whānau, mō tō hapū, mō tō iwi, tēnā koutou katoa.